Hello guys, welcome back to the channel ChemChem, and today we are going to see the next part of electrochemistry chapter. And that is Nernst equation. So अब यहाँ पर हम लिख सकते हैं Nernst equation. So one of the important section while calculating the EMF of the cell. So let's say when we talk about EMF, so जब भी हमारे पास एक cell होगा, so it depends upon multiple factor. For example, a cell will depend upon the temperature, it will depend upon the concentration of solutes, and also it will depend upon the partial pressure of the gases. Partial pressure of gases. ठीक है? Now इन टर्म्स में अगर हमको कुछ EMF कैलकुलेट करना होगा सेल का, so that can be calculated with the help of Nernst equation. So here we can say this equation, it is helpful when EMF, so here EMF is calculated with respect to concentration. Now the formula for Nernst equation, it is given by EMF of the cell, E cell is equal to E naught of the cell, that is standard EMF of the cell, minus RT upon NF, and it will be log to the base E, that is written as Ln, and it is Q, that is reaction quotient. ये आपने इक्विलिब्रियम चैप्टर में देखा होगा. इसको अब हम log to the base E जो है, इसको पहले कन्वर्ट कर लेते हैं into base 10. So यहाँ पर मल्टीप्लीकेशन फैक्टर हो जाएगा 2.303. So this will be E naught cell minus 2.303 RT upon NF, and here it will become log to the base 10 Q. Now let's say if you have a reaction, यहाँ पर एक हम reaction consider कर लेते हैं. So let's say if you have a reaction A plus B is forming C plus D. तो इसके लिए अगर हमको Q का वैल्यू लिखना होगा, that is reaction quotient. So it will be written as concentration of product upon concentration of reactant. ठीक है? So इसको अगर हम ये गिवन इक्वेशन के फॉर्म में अगर लिखेंगे, A plus B is giving C plus D, तो that will become concentration of C into concentration of D. तो ये हमारे सारे प्रोडक्ट हो गए divided by all the concentration of reactant, which is concentration of A multiplied by concentration of B. So this is called as reaction quotient, in which concentration of all the product as well as reactant are considered. और ये सेम Q को जो है हमको यहाँ पर EMF कैलकुलेशन में यूज करना होगा. अब मैं आपको एक हाफ सेल के लिए भी हम ये सेम चीज अप्लाई कर सकते हैं. फर्स्ट ऑफ ऑल लेट्स से अगर ये हमने सेम चीज डेनियल सेल के लिए अप्लाई करके देखते हैं कि क्या होगा. सो लेट्स से इन डेनियल सेल इफ यू रिप्लेस ABCD, सो हियर वी कैन गेट लाइक इट विल बी जिंक, इट विल बी कॉपर +2, एंड देन C विल बी Zn +2, एंड देन D विल बिकम कॉपर मेटल. यहाँ पर फिजिकल स्टेट मैंने मेंशन नहीं किया, बट यू कैन डेफिनेटली यू कैन मेंशन zinc and copper will be solid and Cu +2 and Zn +2 will be aqueous. So अब ये चारों जो हमने ग्रीन में लिखा है above A, B and C, D, so you can definitely replace this value over this equation. ठीक है? So you will get the reaction quotient for Daniell cell. Now interestingly, we can also find reaction quotient for half cell. For example, let's say मैं भी यहाँ पर सिर्फ आपको एग्जाम्पल बता देता हूँ कि let's say एक हाफ सेल का देख लेते हैं. Zn is converted into Zn +2 and 2 electrons are removed out. So इसके लिए भी हम reaction quotient निकाल सकते हैं, where this one will become A and this one will become like product. तो let's say इसको हम C consider कर लेते हैं. So ये केस में जो होगा, it will be Q is equal to concentration of Zn +2 divided by concentration of zinc metal. So in this manner it can be taken. And again if you'll see like for zinc metal it will be like concentration is not considered because वो solid form में होगा. Solid form में we never consider the concentration. It is always considered in aqueous form. ठीक है? So that we will see. जैसे जैसे न्यूमेरिकल आएगा आपको आइडेंटिफाई हो जाएगा कि कब हमको कंसिडर करना है हाफ सेल के लिए और कब कंसिडर करना है कंप्लीट सेल के लिए. So this we got it as reaction quotient. अब यहाँ पर हम सब टर्म्स देख लेते हैं कि कौन कौन से है. Here we can say where R is nothing but gas constant, T is temperature of the reaction in which this whole reaction is taking place, या EMF जिसमें भी हम temperature पे निकालेंगे that will become T.
Now n is number of electrons exchange, F is value of Faraday, and this is equal to 1 Faraday, it is equal to 96500 or 964750 something the value will come, which is approximately taken as 96,500. तो ये हमारे सारे वैल्यूज हो गए और Q का हमने ऑलरेडी राइट हैंड साइड में लिखा हुआ है ब्लू कलर में that Q is equal to concentration of product divided by concentration of reactant. So in this manner जब भी हमको एक EMF of the cell निकालना होगा electrode potential, we can use this Nod's equation when we have to find with respect to concentration. ठीक है. Now let's see the same equation when it is taken at equilibrium condition. कि अगर हमने ये पूरा same setup या same formula को अगर equilibrium पे लेते हैं, so what will be the changes in this formula will happen. Now let's say one special case that Nod's equation at equilibrium. And this will be given as we know that at equilibrium the EMF or E cell it will be actually equal to 0. ठीक है. अब EMF अगर 0 हो गया so definitely हम जो फॉर्मूला है Nod's equation का उसमें पुट करके देखते हैं. E cell is nothing but E0 of the cell minus 2.303 RT upon NF, and then it will be written as log to the base 10 Q. ठीक है. Now at equilibrium two things will happen. एक first तो ये है E cell will be equal to 0 and second thing will be ये जो reaction quotient है this will be equal to equilibrium constant K. So यहाँ पर जो हमने Q लिखा है इसको हम रिप्लेस कर देते हैं by capital K which is equilibrium constant K. And again K का जो फॉर्मूला वो सेम ही होगा. यहाँ पर हम लिख सकते हैं where K is concentration of product divided by concentration of reactant. ठीक है. So formula is same, just the conditions are different, so that is why we will change the symbol of Q as K. So ये यहाँ पर हम इसको K लिख देते हैं. ये हो गया हमारा equilibrium constant का equation. अब यहाँ पर वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर लेते हैं. E cell का वैल्यू 0 हो जाएगा. तो यहाँ पर हम जैसे if this is equal to 0, so we can rewrite this equation that E naught of the cell this will be equal to 2.303 RT upon NF and log to the base 10 K. Now EMF जो हमको अभी E naught of the cell मिला हुआ है तो यहाँ पर if you'll see we can substitute these values. So यहाँ पर अगर आप देखोगे तो we can actually substitute this value. R का वैल्यू ऑलरेडी फिक्स होता है, गैस कांस्टेंट है 8.314, टेम्परेचर STP अगर आप देखोगे so it can be taken as 298 Kelvin and also Faraday का जो वैल्यू है it is 96500. तो अगर हम इन तीनों वेरिएबल का वैल्यूज पुट कर देते हैं so here this equation that is E naught of the cell it will become 0.0592 divided by n number of electron exchange and this will be equal to log to the base 10 K. So in this manner we can actually calculate E naught of the cell, that is standard EMF of the cell, and that can be given by the formula 0.0592 divided by n multiplied by log to the base 10 K. So this is one of the important formula in electrochemistry because इसमें you can expect some numerical question. अच्छा यहाँ पर हम value substitute कर देते हैं. यहाँ पर हम लिख देते हैं where R is equal to 8.314, temperature it is joule or Kelvin or mole. ये हो जाएगा. Temperature is STP, it is taken as 298 Kelvin and F is taken as 96500 Faraday का ये वैल्यू होता है. सो इस तरीके से अगर हम ये तीनों वैल्यू सब्स्टिट्यूट करते हैं सो हमारा इसके ऊपर वाला जो इक्वेशन हमने लिखा है इट विल ट्रांसफॉर्म इनटू दिस रेड बॉक्स इक्वेशन एंड दैट इज स्टैंडर्ड ईएमएफ ऑफ द सेल. कैन वी से वी कैन कन्वर्ट दिस सेम इन द सेम मैनर वी कैन कन्वर्ट आवर ईएमएफ ऑफ द सेल ऑल्सो. तो उसको भी एक बार देख लेते हैं कि उसका वैल्यू क्या हो जाएगा चेंज होने के बाद. नाउ हियर ऑल्सो इन दैट सेम मैनर जैसे हमने स्टैंडर्ड ईएमएफ ऑफ द सेल पुट किया वैल्यूज सब्स्टिट्यूट कर दिया था दैट इज आर टी अपॉन एफ का अगर हमने वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर दिया so this one will also convert like E cell EMF of the cell will be equal to E naught of the cell minus 0.0592 divided by number of moles of electron n and here it will become log to the base 10 Q. So in this manner you can either calculate like EMF of the cell or you can get standard EMF of the cell. Both the things can be calculated with the help of Nod's equation.
Now let's see this Nernst equation with respect to Gibbs free energy, one of the important relation in this continuation. So let's see that also. Let's see the relation between the Nernst equation and Gibbs free energy. So यहाँ heading डाल देते हैं. Now in this case we can see the electrical work, like electricity के form में जो work done हो रहा है, electrical work, it is given by total amount of charge, that is total amount of charge supplied multiplied by cell potential, that is EMF. So ये जैसे हम करते हैं, so then we can get the electrical work done, and it is found that electrical work done, it is equivalent to minus of Gibbs free energy, minus of change in Gibbs free energy. So here we can say that minus of delta G, it is equal to total amount of charge, so it is given by n is number of electron exchange into Faraday, where Faraday is 1 mole of electronic charge. F का वैल्यू बहुत ही ईजी आप कैलकुलेट कर सकते हो, इट इज चार्ज ऑन 1 इलेक्ट्रॉन मल्टीप्लाइड बाय एन ए नंबर ऑफ पार्टिकल्स. तो इसको जैसे हम सॉल्व करेंगे, इट विल गिव यू 96500. एंड अगेन हियर सिंस सेल पोटेंशियल इज देयर, सो वी कैन से इट इज E cell. So in this manner we can get the formula, that is minus of delta G, और let's say ये नेगेटिव को राइट हैंड साइड में ले लेते हैं. So here we can say delta G, it is equal to minus of NFE cell. So this will become the formula for the relation between EMF of the cell and Gibbs free energy. Similarly, let's say if you have a standard EMF of the cell, that is when the electrode potential is calculated at STP, जिसमें सारे जो रिएक्टेंट होंगे और प्रोडक्ट होंगे उनका जो भी कॉन्सेंट्रेशन होगा, it has to be 1 molar, and temperature at which the observation is taken, it has to be STP. So ये अगर हमारा condition होगा, so in that case this E cell will become E0 of the cell, and we can write minus NF E naught cell, and similarly this change in Gibbs energy will become standard change in Gibbs energy. So in this manner either we can have E cell or we can have E naught of the cell, and similarly we will get either delta G or we will get delta G naught. Now let's see Gibbs free energy and EMF of the cell at equilibrium condition. So here we can say at equilibrium, अगर हम equilibrium पे लेते हैं, so here we can say delta G naught, this will be written as, अगर आप thermodynamics में आपको याद होगा, so delta G naught it can be written as minus of RT ln K, that is log to the base E K. And if you put this value, delta G का वैल्यू अगर हम यहाँ से लेते हैं, so here it can be substituted as minus NF E naught of the cell, which is equal to minus of RT ln K. Now this negative will get cancel out, दोनों cancel हो जाएंगे. अब यहाँ से हमको मिल जाएगा E naught of the cell, that is standard EMF of the cell, this is equal to RT upon NF and then log to the base E and equilibrium constant K. So this, if you'll see, we had already calculated this equation earlier when we were getting, जब हमने कॉन्सेंट्रेशन और EMF ऑफ द सेल निकाला था विथ रिस्पेक्ट टू एट इक्विलिब्रियम कंडीशन. तो वो केस में भी हमको सेम इक्वेशन मिला था, और ये केस में भी वी आर गेटिंग दैट सेम इक्वेशन. एंड अगेन डेफिनेटली यू कैन कन्वर्ट दिस log टू द बेस E इनटू log base 10, वेयर द मल्टीप्लिकेशन फैक्टर विल हियर बिकम 2.303, एंड ऑल्सो यू कैन सब्स्टिट्यूट द वैल्यू ऑफ RT एंड F. तो वो सब अगर हम सॉल्व करेंगे, so this E naught of the cell, it will be equal to 0.0592 divided by n log to the base 10 K. So in this manner we can actually calculate the EMF of a cell in terms of concentration. I hope you have enjoyed this video, you have liked this video. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो अभी इसे लाइक कीजिए. इफ यू आर वाचिंग दिस ऑन YouTube, और अपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए. If you are watching this on Facebook, then do share with at least 2 of your friends, like this video, and if you are watching this on Instagram, तो अभी हमारे पेज को फॉलो कीजिए, लाइक कीजिए वीडियो को. See you in the next video with a new topic. Till then, take care. Bye bye. Thank you.